Arkiman, lukuman, dan a kukru fu Sranan san e psa, un de de eter baka. Èn dan un e bari odi, un kaka yesi kon arki, mi e kari wan switi kaa ini un kaka yesi kon arki den prenspari tori. Dan un e bari odi ala sei. Ma fosi un e bari noord go miti zuid, oost go miti west. Maar tide un o meki wan uitzondering èn mandimandi no mus de, dyarusu no mus de, kwetikweti, un e begi fu a pisi dati. Helemaal niet. Yu sabi toch, ma dan yu abi wantu sma di rigeri a telefon app fu a programa. Den rigeri eti feni tak' un no e bari den sma fu Lawastraat odi. Un e bari den sma fu Lawastraat wan switi kaa ini. Arkiman, lukuman, dan leki fa un sabi, un bari odi a lontu ala den presipresi, den pasipasi, den kondrekondre, den dorpu, den pernasi. Mi bari wan lontu. Èn leki fa un sabi, arkiman, lukuman, ik voed na tyal, brada Ruth de Letam sei. Ya, Masra Gambo, natuurlijk, un de tide fu tyari a prenspari nyunsu. Ma ya, yu sabi taki te un bigin, un e taki Sranan odi, dan un taki a tra sei odi, den diaspora sma. Natuurlijk, un o taki wan, un no mandi ook tu, speciaal sma un o taki odi tide, den sma fu Osdorp, famili, un e taki famili Stappers na Karta, un e taki odi. Natuurlijk, tide un de nanga prenspari nyunsu, èn den nyunsu san de na echt nyunsu fu arki èn gebruik un ferstan. Dati na a tori, brada Ruth, yu e taki a sani zuiver. We, arkiman, lukuman, leki fa un e ferstan, nowadays, tide na dei, dan alles wat de klok slaat, na dyugudyugu, na probleem, na oli, na disi. Èn dan zodra mi e si tak' a olieprijs e opo, moni no e de fu pai disi, dati no e man, dan mi e prakseri wan sma di ben kren tnapu tapu sani, di ben feni taki a ten di den man ben de bezig e puru den 3-0, want mi taigi un wan pisi disi, un no mag ferlisi a pisi tori di srefisrefi, vooral den yonguwan, di den man ben de bezig fu kisi, fu stroi kai ston ini yu ai, fu meki yu tron wan slaaf in eigen land. Yu sabi toch, arkiman, lukuman, brada Ruth, can you imagine, God forbid, dati tide na dei yu e si san e psa, ma un arki san a ben pramisi un dan. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. Èn daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Omande. Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. We gaan voor nog vijf. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben, zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Kruistocht, kruistocht, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Kruistocht, kruistocht tegen corruptie hier in het land. Dat vaak leiders een corrupte, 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 corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie. Ya, Masra Gambo. Natuurlijk, den heri a man san a man e leg uit. Den meter mus drai kon baka. Olieprijs, wi e taki. Mi no sabi sortu meter. Ya, no, eigenlijk un mus go aksi a man, want mi no e si juist, nee, a man ben bedoel a meter mus go na loktu. A no mus drai terug. A mus go na loktu, want yu e si ala dei. Ya, èn ma a leti wan faya gi un yara. Ya, sortu faya baka? A faya fu a meter tapu a benzinemeter. Ya. A faya dati e leti toch. Te yu e doro empty. Dati a man e leti gi unu, na a faya dati den man e leti. Te den man e taki leti a faya, dan na a faya dati den man e bedoel. Fu a benzinemeter toch, den e kon leti. Dus te yu rei, yu no man pai full tank moro. Nee. Dan wan faya e leti na oto. Na dati a man e bedoel. Dati a man e bedoel, leti a faya. Dati den man e bedoel nanga leti a faya. Dus den man ben e si san den bo du nanga unu. Dus dan den man bigin tyari den sani disi kon na fesi. Leki fa den bigisma e taki, mofo e si fosi ai. Yu e ferstan toch? Èn a man si a tori. A si a tori, a man si a tori. Efu yu sabi taki a dati yu o du, dan fa yu no man si? Èn a man si moro leki dati srefi. Moro leki a faya dati fu a meter. A man si tra sani tu, dati bun furu sani o go mis, dati un no man pai wrokoman srefi. Want san yu denki e psa na RKZ? Gi mi tori. Yu sabi, ala yere, te yu e wrokoman saka, dan yu e verwacht dati yu werkgever, yu basi, eind van de maand a man o pai yu. Yu e kisi pai. En eind van de maand yu e reken, want yu pai schuld tu toch. Yu abi paiman. Yu abi paiman toch. Yu mus nyan. Ya. Na, nog erbij wi e tan ini crisis. Mi e taigi yu. Dan yu e pai mi, dan yu no e pai mi. Juist. Gi mi a tori. Dus san go psa RKZ, dati a tori so tori wi e taki, famiriman. Ya. Den man, yere no, den man no stort a sensi financiën. Ma yu sabi financiën altijd wan probleem. Den no e lobi stort, den no e pai paiman toch, dati yu sabi toch. Den no e pai toch. Ah, iya, bedrigi. Juist, a bedrigi de. Den man stort a sensi gi SNF. Suma omreki. E omreki. Iya. En natuurlijk, dan yu sabi Hindori, na voorzitter fu Ziekenhuisraad. Juist. Mooi zo. Dan a man aksi den man taki san e psa. Want niks no stort ete. Dan, o, yu sabi un ben taki wan tori wan leisi kba. Ala leisi un ben taki a sani. Altijd den man o suku wan zondebok. Iya. Dan den man ben suku Boki. Yu sabi ete? Dan Boki. Yu sabi? Dus omeni zondebok de ini a kondre nownow. Dus now den man e taki administratie, dati wan bok tu toch. Administratieprobleem. Iya, ook dati wan bok. Is ook een bok. Dus ala den tori. Ma no boku toch? Nee. Oké. Nee, dus a man leg uit taki, yere no, door a situatie dati, a sensi no ben man stort. Maar kande tide, dus tide, kande den man kan kisi a sensi. Ma yere dya, brada Ruth, arkiman, lukuman, mi e stel misrefi a vraag disi, ook tu yu, ook tu den arkiman nanga den lukuman. A de so taki te yu wroko na wan presi, dan yu mus go fosi na wan bedevaartoord fu go begi fu yu kisi yu moni. Meneer, a so un saka. A saka un saka. A kondre saka. Na saka wi e saka. Saka gwe. Tokotoko bangi. Un fasi. Dus nownow, a tokotoko bangi san yu taki. A man wani drijf sani tu toch. Drijf sani, yu sabi drijf sani, yu e go na gron. Yu e go na gron continu. Efu sma no kon langa tiki gi yu, yu e kmoto a ini. Ma den man no wani langa tiki gi den. Nee. En daarom meki den man disi toch, winsi sortu advies yu abi, den man e teki den poti a lijkenhuis. En mi o taigi yu, arkiman, lukuman, mi o taigi yu wan sani, unu mag sabi a sani dati. Yu si te wan sneki fadon ini wan peti, efu yu poti wan tiki gi en fu a kreki a loktu, yu na fosi wan di a e beti. 100%. A so den man di tan. A no kara. A no kara, mi e taigi yu. Dan gewoon den man e leg den man uit, yere, den wrokoman taki, yere no. A probleem na verwerkingsprobleem. Dus na srefi sani leki administratieprobleem. Ma yu kisi wan tra nen, wan tra nen. A kisi wan tra nen. A no zondebok. Nee, nee, nee. Nee, na administratieprobleem. Administratie, verwerking, a sani slow. Dus computer slow, ya. Iya, computer slow. Eerst wan honderd sani san den man o leg uit. Computer ben wan probleem. Dan a computer tapu en beurt o taki na telesuur schuld. Dus a sani e go nanga langa. Internet toch, dus dan den man e verlengen. Ja, toch. En dati a langa, dan telesuur o taki, na witte jongens en meisjes in korte broeken. Yu e si toch. Den de bezig e saboteer kabel. Yu e si san e teki un toch. Ja, dus ala den tori dati. Ma ya, yu e si san e psa. Gayadin. San psa nanga a man dati? Ma a man, yu sabi, a man Gayadin na wan VHP'er toch? Ya. En a man ondervoorzitter. En assemblee. Assemblee. En a man no e poti leki tongo ini en mofo. Dati a man no e poti nooit. Nee, a man no e du, ma san psa nanga a man? A man kon leg wan tori uit. Zomaar zo. No man. San ede meki a man kon taki? A man kon leg uit taki fa Boefi. Want den Boefi go nanga wan delegatie a Tata toch. Boefi van der Leen. Waar is hij? A man go a Tata toch. Hij is naar Holland. Ya man. Go du san? A man go taki over a 19 miljoen. A 19,5 miljoen euro. A tori dati no kba ete. Fa a kan kba dati? No, witte jongens e onderzoek a saki yara. O, ma yere, wakti, meki un libi a pisi dati even. San Gayadin taki? San masra Gayadin taki? Gayadin e leg uit, brada, taki yere no, a fasi fa den man e tyari densrefi. Toch? Ini a heri systeem. Toch? Over a financiën nanga den man dati. Omdat a man feni dati bufi, a no wan echte econoom. A man taki a sani dati. Iya, want yere, o, mi de pe i de, no mi e ferstan tori. Dus dan tante Jenny no ben lobi a tori. Dan di a man feni taki na pseudo-econoom. A man, tante Jenny feni taki a man no mus gebruik a woord dati. Dan a man taki wan zogenaamde econoom. Dati srefi no bun moro fu taki. Jenny taigi en taki yere, dan wi o tapu yu yere, yu no mag taki moro. Den no mag taki moro. Ma yu sabi san mi sma Tura ben taigi Ovi van der Leen wan yari ten. Ya, mi sabi a tori ete. A ben taigi en taki wi e si. Kande financieel sani, dus bankair tori, fa yu e kari a sani, centrale bank tori, mi no sabi finifini, want a sabi. Mi sma Tura sabi. Want a no fa dati ape baka. Ma yu si crimineel. Mi e smeri en tapu wan afstand. Èn a moni di hori a Holland, a 19,5 miljoen. Mi denki taki den man e ferdenki taki a crimineel moni. Mi e taigi yu. Èn a fasi fa Gayadin tyari en, Gayadin e ook te leggen taki yere no, efu yu no wan echte econoom, èn yu ben de na centrale bank, now yu tron minister van Financiën, dan yu e si fa ala heri kondre e saka gwe. Dus vanaf yu kon, ala sani e saka gwe. Vanaf yu bigin, Leandro no yoku. No, Leandro. Di Leandro ben e taki a tori, taki fa yu e seri gowtu, fa yu e disi, fa yu e dati, yu e ferstan tok. Ya, masra Gambo. Dan a pikin man taki a tori. Iya tok, dan den man no e wani a man taki doro. Ya no? Iya tok, want a man koti a man. Suma koti a tori? A man fu a two letter instituut. Ya no? Iya. A man di e lemboliseri. Iya. O, a man. Omdat a pikin man no e lemboliseri mee tok. Dan a man puru a man. Dus eigenlijk yu no mag taki san yu wani taki, yu mus taki san en e taki. Na daarom a two letter instituut de tok. Èn daarom meki Ovi van der Leen e schuw a Nationale Assemblee fu a discussie kon pe sabiman de di o stel en, want de rest a 26 plus. Leki tongo boys. Leki tongo jongens en meisjes. Yu sabi tok. Want na ala tu sei a no e fu e koti. Dan den dati e werken mee. Dus den e frigiti taki den na wetgevende macht. Ma yere no, masra Gambo. Dan eigenlijk a man, Bufi van der Leen, te a man mus go taki na assemblee, dan toch Jenny, tante Jenny, tante Jenny, na fu en sei tok. Dan a kan aksi tante Jenny taki yere, tante Jenny, mi e du wan beroep. En beslis, hè? Iya, hij beslis. Iya, want now na regering e beslis. Omgekeerde wereld. Hij beslis. Regering e beslis di Nationale Assemblee. Dus eigenlijk, yu a volk, yu no abi inspraak moro. Nee, maar ook tu van Bufi van der Leen e beslis dati Jenny taki yere no, mi wani taki na assemblee. Maar dan du wan fasi gi mi, seni a oppositie nanga verlof. Dus a oppositie teki verlof. Dan mi kan go taki. Dan kan ik gaan ravotten. Want toch mi hori dan spotu. Geen vragen. No wan vraag. No. Efu den man e sidon nomo. Nge. Ya, nge. Iyo. Ya, kba. Ya, klari. Atya. Ya, klari. Klari. Ya, klari. Alles is goed. Ya. Alles is goed. Alles is goed. Want den man no aksi a man. Mi no denki dati coalitie aksi a man taki, ma yere no. San e psa nanga a koers. Iya. Den no aksi a man sani. Den man no aksi a man sani dati. Den man fergiti a tori dati. Want den man kan. Èn san e psa nanga benzine. Iya, dati srefi den man no e aksi. Den man no aksi a man tok. Nee. Dus efu a man tyari go, leki a man e du leki a man de na, a man de lemboliseri. Ah, de na two letter instituut. Dus in feite san den man kan du, san a man kan du. Dus dan a man e kari a two letter instituut. E kon film. Dus dan den tra man, a oppositie e go nanga verlof. Verlof, verplicht verlof. Verplicht, ya. Ya, verplicht verlof. Dan de rest a 26 plus e sidon dape. A meerderheid de kba tok, 26 plus. Ya, weet ook, 26. O, dan den man kan plei sani. Ya, yu kan go doro gewoon. Nee, den man kan plei, fa yu e kari sani? A tei sani di yu e hari tei. Poppenkast. O, poppenkast, oké. Dan den man kan plei a poppenkast. Ya, ya. Dus dan no wan vraag no kon miti a man. Nee. Omdat Gayadin leg uit kba taki di tron minister van Financiën, yu ben de a sani ook tu, dan yu no du leki econoom, yara. Yu no du niks nanga a koers. A koers e go na loktu, niks, no wan verandering e vinden plaats. Yu seri gowtu. Ya. Ala den tori dati. Dan, wakti. Di yu e taki a sani. Dan fa, dan yu e si, vanaf a man go na den sani, wan lo sortu sani e psa kon. Want dan wi e saka kon na gron. Fa a tori fu Fibos. Fibos. Iya. Gi mi a tori dati. Yongu, mi o taigi yu, Fibos nownow na wan bigi probleem. Omdati na wan speciale skoro, toch? Iya, dus den Longsu skoro, a Nickerie skoro, den Ameke skoro. Juist. Dus ala den tori dati na wan sani san feri even. Ma yere na, a sani dati na onderwijs toch? Na onderwijs, ya. Ma yu sabi a minister dati no de na ini a kondre now. Maar het kind staat toch centraal? Dat is gezegd geworden. Dus Ferretje, waar is Ferretje? Ya? Waar is Ferretje? A gwe even, a taki Sranan odi, a teki a plane, a gwe go du wan, go check wantu. Want te a kon baka, yu no yere neks tu toch? No, yu no yere moro. Verslag no abi de, neks no abi de. Nee, want yere, Ferretje taki het kind staat centraal, dus mindri a cirkel toch? Oh ya, mindri sei. Maar now den puru a pikin mindri sei fu a cirkel, dan den poti en ini a cirkel, dus dan wordt dat kind in een vicieuze cirkel gedraaid. Dati. En dat is, en de ouders now, de ouders fu den pikin, ya, den pikin, den man e wraki, want a sensi san den man pai, mi ben leg u uit, a basisschool. Ya. 250 kolu. Den fu yu a fo pikin no? Dan fu yu teri go. Ma no dati wan. Wakti. Ya, fo pikin. Fo pikin yu abi. Ya, taki nanga mi. A pikin mus weri krosi toch? A mus weri krosi. A mus weri wan susu toch? A musu. Yu mus bai schrijfdingen, papira, buku, sani, schrift. Sani mus kopiëri. Dati, plus a mus pai bus. Bus. Dan, efu dati a neks, dan taki a wan san mus nyan, a mus bai wan brede tu toch. Dan teri omeni, no? Teri omeni. Dan fa den sma e du? Den e klari kba. Dus dati na. Dus na resultaat fu Hufi van der Leen, ya. Na en dape. Dus yu e si dati a basis e pai dati. Dan efu yu go pikin moro fara, yu go na mulo. Ya, dan yu e go moro hei. Dan yu abi pai 275, 275 SRD. Dus wan tyari wan e kon na tapu. Ya. En efu yu go LBO, ya, dan yu e pai 300 kolu. Dus eigenlijk, yu e luku a tori fa mi, man. A sani, wi e taki a tori. Ma te yu e luku a tori, den mama di na, den man di e pina, kon taki dati de toch. Ya, den pôti sma. Dan sma e sidon, dan sma taki, yongu, ma feifi pikin, yongu. Ma yu no sabi san wan frow ben taigi mi. Mi no koti yu mofo. Point of correction. Yu sabi a tori. A frow taki efu man fo, dan wan e go na skoro, dan dri e tan na oso. Dus dan a kosten. Dan san ede den dri mu tan na oso? A man no abi fu pai gi den dri. Oh ya, mi si a tori ya. Yu e ferstan toch, leki fa yu e taki a calculatie di yu e meki. Dan a man taki dati te a wan di go teki a leri, dan a sa leri den dri trawan. Dus met andere woorden, den dri pikin e tan oso, dan a wan yu e seni go na skoro, dan a tan na oso, dan onderwijs den dri trawan. Ya, want a man taki, dan a de zeker taki toezicht de, want nownow ala sortu sani e psa nanga yongu pikin na strati. Yu sabi, want efu angri e kiri a pikin, dan wan oom de na sei bere, is een probleem. Dus, Ferretje, het kind staat helemaal niet centraal bij jou. Mi e taigi yu, masra Gambo. Dus ala den sani dati, dan yu si taki san a regering disi e du en, dan mi e denki moro fara, di dei door de bank kon, door de bank ben leg a folku uit taki yere no, mi na wan volkspresident. Ma kan dati a man ben taki. Point of correction. Bra Ruth, luku no, yu o pori a sani. A no mi taki. Iya, ma mi feni taki yu no kan taki a sani, a sani no de moro a modo. Niet meer. Na wan owru modo. Oh, na wan owru tape. Wan owru tape. Oh, e drai. Oké. Iya, wan owru tape, volkspresident, God forbid, suma skopi. Ya, ya. Volkspresident, yu e pikin na, yu mu e gi ala sani san yu mus los op nanga pakket. A so volkspresident tan. Ma ya, ma un ben taki wan sani toch? Un ben taki wan sani, masra Gambo. Verleden un ben taki a sani taki yu mus gi den, in plaats fu wan pakket, den e gi den fo, dan den seri dri. Ya. Dan den sa pai. Dan a wan fu den pakket, dus den dri e deki a wan pakket. Juist. Dus dati, so wan den kan los a probleem. Maar is ook een vorm van corruptie. 100% mi de eens nanga yu. 100% mi de eens nanga yu. Ma dan kon go doro nanga a tori fu masra Gayadin. Dus dan masra Gayadin, a man taki leki econoom, dan Hufi van der Leen mus si en fu kari ensrefi so. Mi e taigi yu. Yu sabi toch. Mi e taigi. Ma mi e vraag misrefi af, masra Gambo. Dus a man kon ini a kondre dya. Den man luku den man papiri. Den luku den papiri afu. Want san den man du? Dus Hufi van der Leen, samen nanga a president, nanga vicepresident, den man verarm a volk, yu sabi toch. En dan den man zadel a yongu pikin, te mi e taki a sani, un e denki a sport mi e meki. Dan a mama e gi a pikin bobi. Na taigi a e taigi a pikin taki yere no, yu gebore, yu no du noti ete, ma yu de nanga wan schuld fu 42.000. San yu no du noti. Dus na wan kunu yu e erf. Mi e taigi yu. Yu sabi, ini wan famiri abi en kunu, ma disi e teki tra famiri kunu poti na yu tapu. Ya man. Iya, no kan. A 42, a furu. A furu sensi, man. Mi e taigi. Dan kande den sma fu yu no dede libi wan pisi gron gi yu. Vooral now. Fa yu e feni gron? Fa yu e du? Fa yu e du? Hè? Ya, so problem yu abi. A wan fasi fa yu kan feni gron, je moet beloven dat je paars gaat stemmen. Ya no? Dan krijg je perceel. Ma yere no, Gambo. Ma yu e taki a grontori. Te yu kisi wan grontu. Yu kisi en. Yu mus go pai tu yara. Dape yu e feni a sensi. Èn dati ook tan wan sani, want dati yu no man go pai a ontsluitingskosten, dati wani taki yu no bewillig. Dan yu klari, dede na kino. Dus a eerste sani san a man e kisi, dan a man e seri en tu, want a man no man toch. Èn ala den nogosi disi di yu e si, yu sabi, dan yu e vraag yu eigen af taki, efu den man disi man tyari Hofi van Leli, a sani san a du nanga Sranan. Mama Sranan, den porti pikin, den porti mama, den porti p'pa, den meki muiti, e syoga, e meki muiti. Yu sabi toch. Èn 8 yari terug un no ben abi a probleem disi nomo nomo di den man go teki yu tyari kon. Ale, disi na zoekende ongeluk yara. Ben taigi yu. Hofi van de Leen na wan zoekende ongeluk. Ya toch. Ben taigi. Want dan yu kon, efu yu man tyari en tapu yu geweten, hefu hart, mi Gado yongu, den poti sma yongu. Mi e taigi yu, masra Gambo, mi e taigi yu. Ya, yere no, yu tyari a man kon, ala sortu probleem kon ini a kondre. Ala sortu probleem kon toch. Iya, vanaf a man kon. Yu sabi toch. Èn disi na den verworvenheden. Ma mi e kari den verworvenheden. Natuurlijk, we konden. Want dati PL bus na wan tra sani baka. PLO busdienst na wan tra edati. Want denk bun, a oli opo. Dan yu di abi wagi e rij, dan yu taki mi e kon poti mi wagi a mofo pasi, mi no e kon moro nanga wroko, mi o teki bus. Dan bus no e rij, dan fa mi e du? Dati na wan probleem. Dati na wan bigi probleem. Na wan bigi probleem, masra Gambo. Dus lanti no e sorgu fu yu no wan fasi. Yu ferstan? Ma a tori disi fu PLO nanga a trawan, fa a trawan nen, ete wan tra bigi bus orga de. Den man sa leki tu grikibi. Fa yu e bedoel nanga grikibi? A grikibi na fa te a dyompo, a tnapu a tapu, a taki a dyompo frega loktu, a bari grikibi. Na dati na a sani fu den man noti moro. A e meki bari wan. Meki bari. Want a sani na den man bo taki sket en bul story. Yu sabi toch. Disi na kaw nanga pusupusi. Ket en bul, pusupusi nanga kaw tori. A gersi wan toneel. A gersi wan toneel yara. Disi a toneel tu. Disi a een en een is zes. Na wan toneel ya. Disi a toneel den man e plei. Den man no serieus srefsrefi. Nee. Nee, helemaal niet. Yu sabi. Dus dati te yu luku den sani, dan a no kan. Ma wan sani mi wani taigi den yonguwan. Tak' un mus sabi wan sani. Tak' iniwan libisma, na yu e bepaal san yu wani de. Wan trawan no kan bepaal gi yu fa yu mus de. Dati na so. Èn no luku taki te a trawan wani bepaal gi yu, efu yu no du mee, dati wani taki yu no e du mee na a modo. Want politiek is geen mode. Na wan business wi e du. Dati wani taki a na business san wi e du. Wani taki je gaat moeten kiezen voor ontwikkelen in plaats fu houden van. Houden van. Yu sabi, pakket. Yu sabi. Want dit san wi e taki dya na de consequentie fu houden van. Dat zijn de consequenties. Na de consequentie fu houden van. Yu no mus lobi a tori. Yu e lobi a kabula. Yu sabi toch, den sani dati. Terwijl te yu wiki mamanten, dati te yu de a sei a ben de fromi trowe. Dati, èn yu ben taki a sani, yu no mus lobi a man, yu mus lobi a systeem. Dati yu mus lobi. So, dus un e, dati wani taki. Èn yu abi tu sortu libisma nomo a grontapu, brada Ruth. Arkiman, luku man, tu sortu sma nomo. Yu abi bun sma nanga takru sma. Dati na so. Bun nanga takru no de na ras yara of kleur. Nee, helemaal niet. Nee, a no de. Nee, nee, nee. Helemaal niet. Nee, nee, helemaal niet. Dus efu mi bun, dan wan tra man, wan Hindustani of wan Japanese of wan Sneisi di bun tu, dan mi nanga a man dati e de bun. Dan sani e wroko. Ma efu wan man leki mi srefi leki kriyoro, dan mi si wan tra kriyoro, dan a man no bun, dan mi nanga a man no kan de bun toch. Kan niet. Kan niet. Dus na yu e bepaal gi yusrefi o bun. Èn yu mus leri vergeef. Yu sabi, ini a libi disi, yu mus leri vergeef. Want efu yu no e vergeef, ga je leven in een vicieuze cirkel. Yu sabi, èn te yu de ini a cirkel dati, dan yu e miti nanga yusrefi baka toch. Yu sabi toch, dan zit je ermee. Èn yu no man kmoto uit a cirkel. Yu sabi toch, want te yu vergeef, dan yu e kisi vergeving. Na dati Masra Gado leri unu. San a sani e wroko. A san a tori e wroko. San a sani e wroko, man. Yu e verstaan. San a sani e wroko, Masra Gado. Want san mi, yu sabi, un ben, a Op een gegeven moment Sranan ben skreki, ISIS ben de ini a kondre toch. ISIS, yu sabi a tori fu ISIS toch? Ah, nee, ne taki a sani. Fa sani bai, de gi mi, de gi mi. A sani na ISIS Karamba. Oh, ISIS Karamba ben de ini a kondre. Na a poku ben de. Ai, a poku ben de. A ben de tapu a hit parade. Ya, den sabi toch, den skowtu, den man kon aksi toch. Ya. Ala man ben luku, dan den man ben de na Santa Boma, trawan ben de na skoro, yu sabi toch. Dan den man kon leg uit taki yere no. Yu no e si unu moro, den skowtu. We zijn onzichtbaar geworden. Dan den man mandraki de tovenaar. Den man taki unu no e si unu moro, onopvallend, ma wi e surveilleer toch. Wi e volg a sani. Anga san? Want mi e vraag mi srefi af. Dan den man na benzine, dan oto no de, dan disi no de. Yere no, yu no mus kon leg mi a sani uit. ISIS, unu e taki, a sani ben de wan rookgordijn, leki san yu ben taki toch? Ya, wan rookgordijn. Dus yu no mus kon taigi mi den sani. San yu mus du, skowtu, yu mus du. Unu e taki precies san un sabi èn san un si. Go a luku den PL man. Ya, PL man, den buschauffeur. Go a Lelydorp en volgens mi, den man na Lelydorp, den skowtu sabi ook tu. Ya. Dat de meeste boys san e rei a PL bus e smoko. Ya. E smoko. Èn te den man e smoko, dan den man e tyari passagier. Passagier, un volg a sani ook tu. Un no go sidon zomaar ini wan bus. Want a man hei, dan a man e rei. Èn den skowtu sabi. Èn un check a tori dati. Dati wi e gi door minister fu Justitie, luku a tori dati. Want den boi san de baka a stuur fu den PL bus, kan den tra bus ook tu yara, ma san un sabi, den PL man, den man e smoko den pikin marihuana, dan den man e tyari passagier. Èn dati na wan gevaarlijk sani. Èn yu leki otoman di e rei. Son leisi yu e si tak' yu mus psa, ma a man go teki sma toch, stop teki sma. A man no e wakti fu yu psa. Nee, want a man, a man gewoon, a man e teki a voorrang. A man hei toch. A man e du leki a voorrang. Ya, ma a man hei toch, yu si a man e rei trottoir, a man e move so, a man e drai. Ya, moro rei fietsenpad, haal links in, terwijl yu mus haal rechts in. Èn dan yu e taki tak' a passagier, den man sa go ini a wagi, ini a bus, gevaarlijk. Den man kan kisi maki. Ma yu di e rei wagi e go miti a bus. Gevaarlijk tu. Ma wan tra sani e psa. Mi yere di Ferretje gwe toch. Mi yere a go bai kopieermachine. Ya no? Ya. Serieus. Kopieer en go bai. Dus a tron inkoopster tu. Ya. Inkoopster. Ya. Want nownow examenbureau na kopieermachine, examenwerk o stagneer. Eh? Ya. Ma kan yu no meki examen moro toch? Kan yu no meki examen moro. Alhoewel, den man taki, kennis is macht. Ya. Ma ini a beleid, a lange IT beleid fu den man disi. Efu yu abi kennis, yu no e kon aan bod. Dati is, ma dati mi wani, kan yu no meki examen moro, yu mus sorgu dati yu mus go ini a organisatie. Te yu de ini a orga, dan yu best. Want, èn daarom meki yu abi sma di e feni tak' den pikin den e seri knepi a strati. Taki den no e kari kinder, fa yu feni a tori, den no e kari kinderarbeid. Fa? Yere no. Afonso a taki so ya. Afonso a taki dati. Ya. Ma yere no. Afonso a pa de assemblee. Ya. Coalitie. Coalitie 26 plus. 26 plus. Ya, leki tongo meisje. Dus a puru en even, dati a wan bow. A taki wan bow. Sorry. Want yere dya, winsi fa yu drai en na kinderarbeid. Dus a yuru san a pikin e go tnapu na a stoplicht ini a faya so. Dan no gerbei a sma e taki den bigisma sidon ini skadu. Ya no? Can you imagine, arkiman, God forbid. Dus yu e poti a porti pikin, e tyari go verschroei en hersenen ini a son. Dan yu sidon doro ondro bon, taki yu e hori toezicht. Is geen kinderarbeid. Nee, dat is geen kinderarbeid. Nee, is geen kinderarbeid. Yere no. Na pikinnengre e wroko, bigisma. Yere no, dati now, dus now mi e begrijp yu, masra Gambo. Now mi kan begrijp a tori dati den sma di, den type sma disi de ini a assemblee. Coalitie, yara, coalitie. Coalitie, ya. A 26 plus. Coalitie. Yu no kan taki a sani dati, dan yu e meki vergelijk nanga sma di e seri fisi. Fisi. Iya. Yu si wan pikin dape? Mi no e si pikinnengre seri fisi. Mi no si no pikinnengre dape. A no leri yu mus leri a pikin fu kri fisi bun. Fa a fisi kan seri. A knepi afu den, enzelf taki den sma e tai, dus den sma e sidon ondro skadu. Den bigisma, den bigisma e tai a knepi a tros. Dan den pikin e go teki, dan den go verschroei den hersenen ini a son. Ma efu dati a neks, dan den dwars dwars fesi den oto. Iya, ala sei den dwars dwars. Èn trawan fu den e aksi, meneer, yu na wan moni gi mi fu wan watra. Dati ook. Afonso no e onderzoek den pistori dati. Nee, a e tapu en ai toch. A e tapu ai toch. Èn a e yere, èn a e tapu. Èn a si dati coalitie. O, a e weri brenton. Dati. Na brenton a e weri. Want yere dya, arkiman, lukuman, mi wani taigi yu wan sani. Taki efu yu feni taki na familiebedrijf, dan mi sabi taki te a familiebedrijf e drai, dan is er gelijk directe toezicht. Èn dape yu e seti, na leki fa yu e seti a libi na gezin, so yu e seti a sani na familiebedrijf. Nee, a yuru disi no kan kon dya baka toon banyi, yu mus go luku yu buku. Ma a yuru di mi e si den pikin, o tapu pikin e kisi wan kans fu ontspan en prei. Dati. Koten a e go teki den skoro buku fu en. Alhoewel, gaanwan e skoro moni e opo baka. Ufi van der Leen. Dus so weri de dape. Yu sabi toch. Dus a onderwijs, verretje, je hebt een probleem, want het kind staat centraal. Je moet het oplossen. Dus misi a fu suwa. Yu srefi ben taigi taki wi e firi en ini un saka, dati meki yu ben taki a sani dati. Dan yu wani meki wan excuus gi den pikin fu den kan tan seri doro. Stemvee. Ya, mi e taigi. Na stemvee. Mi e taigi. Ya. Mi e taigi. Dus a libi disi ini Sranan nownow, na diki olo, tapu olo. Èn a leti, a fu so a leti, den sma o firi en den saka. Uiteraard. Yu sabi toch. Èn nownow den verworvenheden fu pars. Mi o kari kon gi. Ma yere, masra Waka, fosi yu bigin nanga dati, ma mi begrijp taki VHP voorzitter. Ah, masra Chan. A ben go na wan kerki toch? Ya, mama kerki, den man tapu 140 yari. Ya. Èn den man ben de dape. Yu sabi, èn masra Chan na ala sei e go, moslim kerki, hindu kerki, lomsu kerki, anitri kerki, volle evangelie. Ala sei e go. Dati wani taki, èn disi na a type. Dit bedoelt men met de volkspresident. Dati dati. Dati na a sani dati. Hij kan overal gaan. Iya, a no te yu e waka e dansi kamala. Hij kan overal gaan. Arki san mi e taki. Heri grontapu. Oké. Yu taki a sani moro bun. Oké, taki en, juist. Hij kan de wereld rondreizen. Natuurlijk. Vrij. Ja. Yu sabi, a man abi fu go piki taki, no, dape mi no go. Nee, dati no de. Of dape mi no kan go. Mi no mag go. Oké. Dus dati. Want yere, Hufi van der Leen ben kan leg den man ook toe uit toch. Taki yere no. Mi abi wan baas. Ja. A baas no kan leg uit over a 19,5 miljoen. Juist. Dan yu ben kan go a tata toch, a baas. A baas ben kan go. Iya, a ben kan go dape. Dan ben taigi den man taki, leki fa a man ben taki wan leisi. A man ben taki wan leisi. A man taki, de politieke verantwoordelijkheid rust bij mij, op mij. Ja, toch? Ja, natuurlijk. Dan precies san a man kan taki. A financieel 19,5 miljoen verantwoordelijkheid rust op mij. Dus dan ga ik. Dan ga ik. Juist. Dus dati. Maar ja, gi mi a tori, baya. Ja, dus dan in feitelijk, fa wi e taki a tori, dan wi e hari en go wan blok. Ja, natuurlijk. Want en na fu pars toch? Ja, toch? Ja, toch? Ja, toch? Zo. En de verworvenheden van pars. Kijk, imagine, arkiman. Den e gi mi en. Den e gi mi en. Economische crisis. Hè? Ja. Serieus? Ja. Koerscrisis. Huh? Serieus? Morele crisis. Ook toe. San a fonsu a srefi feni taki den pikin mus tan seri a knepa. Meneer. Morele crisis. Ja, san moro, baya? Moro de. Èn dan den man e feni drugs gi a ini a kondre bij de vleet. Oké. Dus dati a dyersi a dya drugs e geboren. Oké. Wan yari te wan man ben si wantu moi frow, a man aksi mi efu a wan bakkerij dya. We, fu mi dya san wan bakkerij fu drugs. Oké. Yu sabi, èn wan fu den verworvenheid, a DNA, dus a 26 plus. Plus, ja. Den breni, den dofu, ja, èn den no e yere bun. Dati vooral. Den no e yere srefsrefi. Vooral te den de nanga leki tongo ini den mofo. Dan tante Henny dape e dicteri nanga wipi. Ya, ma te yu de nanga leki tongo, dan a sani switi toch, yu e leki nomo. Iya toch, ma tante Henny de nanga wipi. Ook toe. Taki efu yu wani, yu kan dyompo uit de band, mi o leri yu. Ya, 100%. Yu sabi, na leki te yu e luku ini den kino, den wolf san e hari den slee toch. Ya, ya, ya. Dan yu e sidon na tapu a slee, dan yu de nanga wan wipi. Ya, ya, wipi nomo. Na so wan so sani, dus 26 plus wolf. Ya. E sani, dan tante Henny sidon na tapu a slee, dan yu wipi. Oké. Un tyari go. Oké. Yu e begrijp. Èn nownow wan nyun orkaan de ini den heri. San na orkaan, baya? Orkaan Daisy. Ya no? Ya, orkaan Daisy. Ya no? Ya man. Serieus? A no bun. Ma ya, mi sabi wan sani. Fa? Eh? Ma orkaan disi. Orkaan disi, a man lobi wan speciale tori. A man lobi speciale wagi. Oh. Dan fa a wagi nen? Yu sabi a merk fu a wagi? Mi sabi a wagi dati. Yu sabi a merk fu a wagi? Land Rover. Dati na a man tori. Iya, a man lobi a wagi dati ya. Land Rover. Land Rover. Dati a man lobi. Oh, a man lobi. En dati na a man tori. Dati na a man tori, Land Rover. Ya. Uiteraard. Dus orkaan plus Land Rover. Iya, want yu e si wan fu den man fu a man toch. So. Fa a man nen? A man di un ben sori a papira toch. beauty, o di sortu sortu sani dati. Iya toch, dape den wagi dati e rij toch. Ya toch, Land Rover. Hei futu. Land Rover. Land Rover. Mi e taigi, ma ya. Èn te den man psa ini a land dati, no wan tra man no e feni a land dati moro. No, no, no. Lati. A wan na fu en. A fu en. Klari. Ma ya, famiriman. A yuru e kiri un baka. Meneer Tijd. Meneer Tijd. Is niet aan onze kant. Nee, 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 nee. Wi abi fu tapu a tori yara. Masra Gambo. We arkiman, lukuman, dan un kon doro a kba fu a programa fu tide. A Kukru fu Sranan san e psa, dan un gi pikinso informatie meki yu ferstan san e psa. Dan wi e taki wan bun weekend. Soso lobi. San belangrijk. Gezonde discussies. Èn mi e begi ala den sma, suma de na Sranan, nanga suma no de na Sranan, winsi a tra kondre de, dan mi e bedoel taki, teki wan 5 minuten of wan 10 minuten, go ini a dungru kamra. Stel jezelf de gewetensvragen, leki fa masra Gayadin taki. Efu yu no wan echte econoom, dan efu yu man tyari en tapu yu geweten, dan yu e gwe na a dungru kamra, dan yu e stel yusrefi de gewetensvragen. Yu sabi toch, efu yu de eerlijk bezig nanga a volk disi. Efu yu e du bun nanga a volk disi, den porti pikin-nengre, den mama di mus sorgu datra problema, ala den sani dati. Efu yu man tyari en tapu yu konsensi, yu geweten. Ya? Dus un go du dati, un e begi den man di e tyari a kondre. Ma yusrefi leki libisma, yu no abi fu teki someni, neem 2 minuten, dan yu stel yusrefi de gewetensvragen. Dan fu sabi tak' fu yu kon tot inkeer. Want tu sortu sma nomo de na grontapu, bun sma nanga takru sani, takru sma. Dus dati wani taki, yu kan de Hindustani, Yampanesi, Kriyoro, winsi sanede, efu yu bun, yu na bun libisma. Yu kan de Yampanesi, Kriyoro, Sneisi, winsi sanede, yu sabi, efu yu takru, yu na takru sma. Èn un volg a bun pasi. Na dati wi abi fanowdu, dati wi e begi un ini a weekend disi. Dus gezonde discussie. Èn o di takru sma e kon na yu sei fu kon beïnvloed yu, no piki en, waka gwe. Libi en meki en wan taki. Dati na so. Te a weri a sa tan tiri. Natuurlijk. Yu e ferstan, arkiman, lukuman, dus dan wi e begi unu. Dan leki fa brada Ruth ben taki a tori kba over den chauffeur, den man de onhebbelijk, man. Dan mi e taigi un tak' un wees gewaarschuwd, den sma di e rij oto tapu den busroute. Den bigisma fosi ben e kari den, den wilde bus. Yu sabi, den wilde bus. Dan un luku bun nanga den man dati, want den man no e hori rekening nanga no wan sma. Dus wi e begi den tak' un no rij den bus leki un de na tapu liba e swen, e drai salto. Mi e bari unu, jullie zijn gewaarschuwd. Begi unu, èn un den sma di e rij brombicycle. Te yu si wan wagi stop, luku, na weekend e kon, mi e bari unu, mi e warskow unu. Efu yu si a wagi stop fesi wan kruispunt, no bereken tak' yu abi voorrang. Stop, luku fu sanede meki a man stop. Zomaar a man no o stop. Want efu yu hari go doro, yu skin na body, na yu o teki a slag. Dus dan mi e gi un odi taki te munde breki te 1 yuru, èn den boskopu fu mi, limboliseer niet, dotsoneer niet. Yu sabi toch, en laat je ook niet boutariseren. Èn no meki Isis Karamba kisi yu ook tu. Dati no musu psa nanga yu, want un mus sabi taki dati na bedrigi. Yu e ferstan? Èn san a no bedrigi, dati a bewijs e lever. Trusu yu anu ini a gron. Prani wan sani, maak je economisch weerbaar. Dan yu o si tak' Isis Karamba no man kisi yu. Yu ferstan, arkiman, lukuman, mi e taki un grantangi dati un teki un yesi èn un ten, un ai fu luku èn arki unu. Ya, masra Gambo, natuurlijk, fosi mi tapu, na fu aksi den sma, den Srananman, den man di e kari densrefi Srananman, den man di e naki tapu den borsu dati mi na Srananman. Un no trowe doti tapu strati, un no trowe doti srefi tapu yu prasi, ini yu oso srefi. Èn Srananman mi sabi, Srananman na a man san netjes, den man lobi krin sani. Dus no du leki a strati na ini yu oso. Dus dan yu no trowe doti tapu strati. Hori yusrefi, famiriman, èn mi nen na masra Ruth. So, dan wi e tapu. Uiteindelijk now mi nen na masra Dignity Gambo. Mi e bari un odi. Te munde breki te 1 yuru èn ala neti Power TV, a e tyuru de na a sani. For your right.